זיך אויכעט פארבונדן אויכעט מיטן נאמען, כמוזכר לעיל נעכטן דערמאנט, אז זיין נאמען איז דאך אויכעט פארבונדן מיט לוי יצחק, וואס דער אפטייטש פון לוי איז, הפעם ילוה אישי עלי, וואס דאס איז דאך אויכעט א נמשל דערפון אויף יעדער אידן צו זיין יחס מיטן אייבערשטן, אז דורך דערויף וואס א איד פירט זיך אויף ווי א איד דארף זיך אויפפירן, ווערט עס און דריי מאל ווערט עס א חזקה ביי אים, במילא איז דאך א זיכערע זאך אז ער וועט ממשיך זיין אזוי, אט דעמאלט איז ער זוכה אז אין אים שפיגלט זיך אפ אט דאס וואס מען האט געזאגט דעם ערשטן מאל אז מען האט א נאמען געגעבן לוי, אז דורך דערויף ווערט ילוה אישי עלי, אז דער אייבישטער וואס ער איז דער אנפירער פון דעם גאנצן אידישן פאלק, אזוי ווי א איש איז אנפירער אין זיין באלעבאטישקייט, איז א זיכערע זאך אז ער וועט זיך באהעפטן און זיין שטענדיג מיט די כנסת ישראל מיט אידן, און ס'וועט זיין אין אזא מין אופן אז דאס וועט נאך מערער אויפטון אין די קינדער, אין די אידן, אז זיי זאלן זיך אויפפירן אין אן אופן פון יצחק, וואס יצחק באווייזט זיך אויף א ענין של תענוג ועונג, און ס'וועט זיין אין אזא מין אופן אז זיי וועלן דאס טון ניט דערפאר וואס מ'דארף זיי נייטן, נאר זיי ווערן גלייך ווי אידישע קינדער דארף זיין, אז זיי האבן תענוג און זיי פרייען זיך און מאכן פרייליך זייערע עלטערן, וואס די עלטערן זעען אז זיי האבן קינדער וואס פארשאפן פארגעניגן דעם אייבערשטן, ווערן די עלטערן אין אן אופן פון יצחק, במילא ווערן די קינדער אנגערופן אז זיי זענען די וואס האבן אויפגעטאן אין די עלטערן אז די עלטערן זאלן האבן פון זיי אמת'ן נחת, ביז וואנעט אין אזא מין נחת אז מען קען זיך ניט איינהאלטן און מען שטייט אין א שמחה גלויה. וואס אזוי איז אויכעט בפרט אז מ'איז זוכה און מ'געפינט זיך אין א מחנה אין א גן אין מחנה איז א מחנה וואס ווערט אנגערופן גן ישראל וואס דאס איז דאך מצד דערויף וואס דער אייבישטער האט א גן אין וועלכן ער גייט אריין אויף כדי הנאה האבן און זען סארא שיינע פירות ער האט אין זיין גן. ביז וואנעט אז דער גן זעט מען גלייך אז דאס איז א גן וואו ס'וואקסן ישראל, און אין דעם ארט ווערט דורכגעפירט מדי יום ביומו, ביז וואנעט אז מ'באווייזט אויף יעדער קינד, וואס דער קינד האט געמאכט אז די אלע קינדער ארום אים האבן אויפגעטון אז הפעם ילוה אישי עלי, אז דער אייבערשטער שטייט צוזאמען מיט יעדער קינד און מיט אלע אידישע קינדער. און דאס פארשטארקט נאך מערער וואס דער אייבערשטער שטייט צוזאמען מיט אייערע עלטערן און אור-עלטערן און מיט די עלטערע ברידער און שוועסטער וואס זענען שוין ארויס פון דעם גיל פון זיין אין א קעמפ, און די תינוקות של בית רבן זענען דערנאך אויכעט ממשיך אז זיי פארשאפן נאך מער פארגעניגן זייערע עלטערן און זייערע לערערס און אנפירער און מחנכים און די אנפירער פון דעם גן ישראל, ביז די אנפירער די רבנים וכיוצא בזה, ובפרט נאך אט די וואס האבן זיך מוסר נפש געווען אויף חינוך פון אידן בכלל און פון אידישע קינדער במיוחד, ניט אפשרעקן זיך די פאר אלערליי שוועריקייטן, ביז וואנעט אז דאס ווערט דערנאך אויכעט א פארגעניגן ביי דעם אייבערשטן, גיט ער נאך מערער אין זיין שכר צו די קינדער, אז זיי זאלן האבן הצלחה אין אלע זייערע זאכן, און דורך דערויף נאך פארגרעסערן די הצלחה פון זייערע עלטערן, ביז וואנעט אז אויך די עלטערן ווערן אנגערופן אז זיי זיינען פארבונדן מיט דער אנפירערשאפט פון לוי'ן און די אנפירערשאפט פון יצחק, און וויבאלד אז זיי האבן זיך מוסר נפש געווען אז די קינדער זאלן זיין אין א אמת אידישן קעמפ, און זאלן דערנאך מיטנעמען פון קעמפ אז דאס זאל אויף זיי ווירקן קומענדיג אהיים פון קעמפ, און אלץ מתוך שחוק ותענוג, און דאס ווערט דערנאך אן אנדער אויפפירונג פון די עלטערן מיט די קינדער, קומענדיג פון קעמפ און בפרט אז מען האט נאך די געלעגנהייט. פון דערמאנען זיך אויף די מסירת נפש פון לוי יצחק, וואס דאס איז געווען אין א צייט ווען ס'איז געווען די טיפעניש פון גלות, איצטער שטייט מען זיך און נאנט שוין צו דער גאולה האמיתית והשלימה, איז א זיכערע זאך אז די מסירת נפש וועט חס ושלום ניט ברענגען צו קיין יסורים על אחת כמה וכמה ניט צו קיין גלות, נאר אדרבה ס'וועט ברענגען צו נאך מער פארגעניגן און נאך מער תענוג פון די קינדער, און אזוי אין אזא מין וועג אז דאס גיט נאך צו נאך מערער אידישקייט אין דער גאנצער הויז און ארום דער הויז און אין דער גאנצער קהילה.